Ini pemandian sama barat. Gak bisa lewat ini. Lewat enggak ini? Sebentar, kita sampai sana ya. Ini proyek PDAM, oh enggak bisa ini. Tuh. Ini terus saya biasanya ya. Mentok itu. Mentok itu ngiri mana? Ngiri. Oh ngiri terus. Nganan lagi. Ayo ya. Tuh. Ya. Yuk maju. Ini pipanya masih masuk ini. Biasa melehan tuh, melehan sewengi utuh. Lah sumber celelek.
tinggi apa bukti. Ya dulu. Nah, ini berikan ini sampai terus hilang, sampai itu hilang. Tembus di sana tadi. Ya, itu. Ini kan yus udah panas, tapi panen tadi di tanam. Kolam renang. Tapi buat anak kecil. Enggak. Yang renang ini. Tapi anak kecil-kecil. Ayo, pecahan. Tulisan ini pecahan. Lewatin aja. Tunggu sini. Nanti Pak Santos saja. Pak Santos. Gue cah cilik-cilik kan jenenge Pak Kecehan Sumber Clelek.